enggau budak kampung pisang nya? Dah settle bos. Mantap. Dah. Tu gambar. Mantap. Pandai pengawa. So kena enggau ikut tak? Ikut nya. Mungkin lemai tu settle. Teh ulih aku ka kita nyerbu sekali. Okay bos. Dan tu laporan terbaru bisnes kitai. 80 juta. 80 juta. Anjay. Suka ke enggau cara dek? Aku meri program balik ah. Mesti tu agi. Bisnes pau. Bisnes pau. Pau standing. Makanan. Berfood court. Semua okey. Mai konvi tu mayuh datai makai. Cuma mija kitai dah cukup bos. Jarak selalu dalam siti mija empat iko dua iko. Ti ulih ngaga mija panjai 10 iko. Tapi nama nya iya hari lemai sampai pagi nya penuh belama anak kan? Yes, penuh bos. Cuma test scan kitai kadang-kadang ka nyadi ngai nyadi. Ah, nanti ku meli. Meli 30 itik bos. Mayuh mat nya 30 itik. Lalu ka. Okey lah, 30 itik, 30 itik. Okay. Jaga memanah kedai nya. Okey, So, manager balik jaga memanah. Ngah siti tu agi bos. Bisnes perumahan kitai baru gaga. Siapa beli? Sik. 8 itik dia ada booking. Cuma kitai ningat nyimpan ikon nya. Enti ulih aku ka baka bisi kusung enda. Hmm. Agak ke rumah sewa sekali lah. Okey, Apa okey. ka nyewa. Laban 800 lah. Siti ambil sedai ka. Sepintu ke sebilik? Ah, siti siti rumah nya 800 Okey, sewa sewa bulanan nya. Dari deposit madah ka. Okey bos. Siapa nak mayar tetek. Okey bos. Jadi dua ikut yang lagi lemai tok kami settle bos. Lemai tau? Hmm. Dia udah ada machine gun ari menua Jepun. Kena aku nimbak sia. Baik sebedau suai dai kan nyita yang lemai tau. Tenangkan pikiran dulu. Mana terburu-buru. Enjoy deh bos. Ah, ngai ke terlepas sasaran kali tau. Aku ngai ah. Okey bos. Paling ngai aku main kemarai sigi rantai-rantai ku. Ya aku main bertemu sekali tau. Nama kita kepada? Pek. Tu receipt. Kalau ni receipt. Tu receipt dia punya kereta BMW. Ya baru masuk ke kereta kemarin. Bos. Hmm? Mari. Barang baru datang hari kemarin. Dah. Tok. Produk baru kita. Facial cleanser. Ha. Dato ia meningkat dalam setiap bulan dijual 8 juta. 8 juta. 8 Ha. juta maksud dai untungannya 8 juta setiap produk tu. Yes. Nya agi rendah tok ke baru tok. Bos. Tok sehari. Sehari. Sehari je. Berapa? Orang mencecah 10 million. Kamu atau ne? Namanya diminati bala masyarakat. Hmm. Dan to deret. Duit itu selalu segi jual package empuh. Duit itu. Untung uh, dalam 30 minit. Anu kuai, anu kuai. Kamu mesti kita. Keren jerawat tau. Yes. Tu kan nemu tau berapa tau luar dalam sehari. Tok 3 ringgit sitai. 3 ringgit sitai. Yes. Dalam sehari dia boleh nyual berapa tai? Tok Hmm. dalam banyak bos tak terkira. Selalu habis tu buka, habis tu buka. Lepas package ngatus sekali. Patut dia selalu minta bank in. Yes. Dia kat ngambil stok tu nah. Yes. So tau yang paling last tau rice mix serum tau. Asal ke tau paling laku lah. Yes. Pada ke? Berapa? Tok Berapa tau boleh dijual dalam sehari? No. Tok dalam sehari labannya diminati cincai-cincai kira harga tamu. Bisa dalam 8 8,000.5 kotak sehari. Haiya. Kalau mana cerita dia, tapi boleh aku percaya, tapi patutlah bank bank eh kamu bank punya. Ha. Kalau masuk buat lama, kerja ujung tau nah. Ha. Okey. Tok ke barang biasa-biasa bos. Muka. Barang tok. Mantap. Gagak sekali lagi bos. Mantap. Jadi bos. Nampak siapa nak kau? Hello? Ah, bekena makai ko tu. Ah. Tak heran eh. Biasalah penipu. Steady bos. Bos? Ha? Ada saya kau ngisap kah? Hari tadi kucau-kucau tadi. Ngantuk aku ninga tu. Ngantuk ah? Rupai mat dek. Nak fokus dalam pengawa. Awan tinduk. Nama sigi ngasuh dia tinduk aku gawa. Aku lawan tinduk malam. Mana? Oh, kasih amat dek. Patutnya dek nginsap saya ko. Bukan aku. Tak ada ngantuk nginsap. Besar lo bos. Tungkon ke kalau. Sabar sabar. Oh, ikun. Ma. Mana ma aku beli ikun kita tak? Dek! Nak nginsap dek? Ya, eh. Oh. Kurang harapan kau nya. Ancik. King power jauh. King power jauh. Hmm. Dia impung insap. Insap ah? Bos. Ana malu. Kita kuka pulai. Kita tiga ngagai tempat ya. Lalu bunuh ana ngalau. Ana sampai ke meda bangkai. Tanam. Ka, kita tiga. Tempat. Jahi jahi. Geng Pawe Ijau. Dikeremuka channel ku semina bawa kali tu. Bukai pemai ari ngerebut pasal sida ba ku semina mina kuat tu. Ngai ko. Ha? Ngai. Oh ngai. Umur kitai bukan lama ari tu. Ah, ku enda ngira nya aku pemandai kedai. Masa tu ukai masa sesuai kitai ka jerebu belanja baru. Maksud dek? Maksud ku, tua enda chukup tubuh, tua mesti ngambi budak baru. Huh? Budak baru? Ah, ba ba nya ke ngumbai budak baru tua iya ada suku ke meh jaku madai kedai. Nama ke takut sida nya setubuh tiga aja. Tua dua. Eh kemon tiada ku tu madai kedai. Okey, tapi ingat, tua mesti ka bisi strategi. Hmm, nama strategi tu? Pintar, pintar. Sini, sini, sini. Hello, My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gon' launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. Dai, rokok dai, rokok rokok dai. Oh, kala hari kita neh. Dia masuk pasar aku. Thank you. Oh, kala hari yo. Dia masuk pasar aku kala hari yo, ha? Siapa ngajar hari kenya? Ha? Berani-berani dia masuk. Nyamai-nyamai lah dia kat keluar. Ha? Dia fikir aku main-main ke? Ha? Dua ni jap ke? Ha? Ni bala budak kangau. Anjing sudah sampai oh. Dek kena nak nunggu aku ni memang mayuh lah. Aku dua je jadi. Aku madah kita ni. Hmm. Aku nak lari, aku madah kita. Aku sering nanti dia itu je. Dah je aku sebenarnya. Nanti dia kita, aku segi rumah dia kita lah sebelah. Rumah dia. Jaku dengan kira amat. Ha? Jaku besar, tubuh aku itu itu. Nakal lah ini. Kita tunggu saya ini kau ya. Nak belakang kita kenal, nak mau kita kenal. Kau udah, dua Nak lama ke atas, nak lama ke bawah. Ya kan? Rasanya saya seperti macam jadi Iron Man. Dua ni relax dulu ah. Aku mansang. Okay? Dah dek. Dek! Kasih simpan dek. Satu kali baca. Ini atau. Huh, main kasar. Seorang-seorang lah. Jangan dua-dua sekali. Hah? Dua-dua lah. Eh, leh, suka sikau. Leh, seorang yang tidak.